Umuzi nje lesifuna ukwakha uqiniswa ngabantu, ngoba abantu uyakwazi ukubenza, asibenze. Yho, hhayi kudlaliwe ngawo. My man udlalile ngawo Samki. Umzi uqiniswa ngabantu. Kowuphi umzi wena? Usemzini wena okanye ukowenu? So nguphi lo mzi uwuqinisayo? Mawuhlale mntase ungaqinanga uba kunjalo. Avumi, ungakulinga uvume loo nto leyo. Udlala ngawo u-my man. Ayikho le nto ayithethayo. I-reason yoba yokhangela isana yotshata isana. Umntu ozohluhluza agcwalise iyadi ngabantwana. Kulinga uvume ngawo, kudlalwa ngawo apho ungavumi loo nto. Aphila icebisa uSineh uba makayoyenza, athi kuSineh waye angahlabi, mayenziwe nguwe. Hamba uyohlaba inaliti, ugqiba uzivalele phezulu. Lelo wakho umlomo emveni koko. Or kumxelele clean nje uba uyawuthi uzuphinde uzale ube semagcekeni wakaGogo Flow. As long as usekwakhwela wena usahlala kwakhwela, awukazuphinde uzale. Makenze ufike emagcekeni kaFlow, then kuzawuzala ke ugcwalise laa 20 yakhe ayifunayo. Uneli uba uyakwazi uzala umenzele ubaby mat. So ngoku ibhola ikwicala lakhe, makalungise iinto zakhe enze wena ude ukwazi uba mawungene emagcekeni wakwaMsiliku. Makayeke udlala ngawo. Wena akubekele emva, akuphushele emva, athi usalungisa iinto zakhe usayiphozile, usayimisile into yakho yelobola. Kodwa ukuzaleni akayimisi leyo. Utheni angayimisi yoba mawuzale xa ekwazile uba ayimise ilobola, iingxoxo zakho zelobola? Mazime zonke kaloku. Xa kume iingxoxo zelobola nokuzala makume nako, makube kwi-pause until yonke into ibe sorted. Makungadlalwa ngawo Samki. And why would you bring another child kule mess isenje ingekalungiswa? Uyazazi uba awufunwa and nomntanakho ngoku ubonile uba umntanakho akhange afunwe ngabanye, akamkelekanga, and kuthiwa phinde uzise omnye futhi kuloo nto leyo. Njani? Ayikhali kanjalo xa izawulunga. Wenzi kanje kaloku my man, uyayazi uba usengumntana, ingqondo yakho ayikagqibi ukhula. So into ayithethwa nguye yena mdala ukuzela ngesikolo nobudala bakhe be-experience. Emtshatweni xa kufuna umntwana kwenziwa kanje, kusuke kuthiwe zala kuba wena uyakwazi uzala, zala. Ngumzimba womntu lona. Uzisa umntana emhlabeni akukho lula. Emtshatweni xa kufuna umntana kuyahlalwa phantsi nidiskhase, utsho uba nirhalela omnye umntana nivumelane. Not uba umntu akuxelele, ukuxelela ngomzimba kabantu. Tsho into yoba ngexesha elithile fanele niqalise ukwenza umntana, uyeke inaliti. Xa ubuhlaba inaliti ulungise umzimba wakho, ulungiselele into yoba uzawukhulelwa. Akusuke kuthiwa nje umntu avuke athi zala ngoku. Uba bekulula kanjalo kaloku makazenzele, makazizalele. Sewakwenza ngathi ngumtshini, ngowungumtshini wokwenza abantwana. Vuma, suvuma ungomtshini, awuzange azohluhluzeka apha. Yiba nenani uba ndifuna abantwana abathathu and andidluli kwesi sithathu. Deli nani akusazalwa gqithi ngoku, umntu azale ngathi akabhadlanga. Utsho ngabantwana banemifinya abaninzi. Makayeke udlala ngawo my man, udlala ngawe xa isenza le nto. Ayiyo, ayikhali kanje xa izawulunga mntasekhaya.